Республика театрӗсенче авӑн уйӑхӗнчен ҫӗнӗ сезон уҫӑлать. Кӗркунне тӳрех темиҫе спектакль премьери пулать. Пӗлӳ кунӗнче шӑпӑрлансемпе ашшӗ-амӑшне Ҫӗнӗ Шупашкарти «Ҫумӑр» мим-театр кӗтет. Кунта «Посвящение в школяры» спектакль кӑтартӗҫ. Ҫак кунах Ҫамрӑксен театрӗ 85-ри ҫавра ҫулӑн сезонне уҫать. Ҫеҫпӗл кинотеатрта артистсем «Когда поют светофоры» музыка спектаклӗпе савӑнтарӗҫ. Унсӑр пуҫне театр ушкӑнӗ Куславккари 3-мӗш шкул ачисене вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа саламлама ҫитӗ. «Пожарная команда» юмах кӑтартӗҫ вӗсем. Вырӑс драма театрӗ 95-мӗш сезона Карло Гальдони ҫырнӑ «Венецианские близнецы» камитпе уҫать. Авӑн уйӑхӗн 6-мӗшӗнче куракансем 18-мӗш ӗмӗрти Италие ҫитсе курма пултарӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ 58-мӗш сезона авӑн уйӑхӗн 7-мӗшӗнче «Шывармань» оперӑпа пуҫлать. Унтан куракансене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ те кӗтӗ. Ҫитес ҫул ӗмӗрхи ҫавра ҫулне палӑртма хатӗрленекен театр чаршавне «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльпе уҫӗ.